Le vent froid de novembre glisse entre les pierres du cimetière. Le silence est presque religieux, brisé seulement par les sanglots étouffés. Je regarde ce cercueil descendre lentement, et tout en moi se fige. Madeleine Moreau, ma mère, ou du moins, c'est ce que j'ai toujours cru. Mais pourquoi son visage dans mon esprit semble-t-il si étranger maintenant? Je me souviens de ses mains froides, de son regard distant, des repas pris dans un silence pesant. Elle m'aimait, oui, mais d'une façon qui me tenait à distance, comme si elle craignait de s'attacher trop. Et si l'amour qu'elle m'a donné n'était qu'un mensonge? Et si celle que j'ai pleurée aujourd'hui n'était pas vraiment ma mère? Pourquoi alors son absence me fait-elle si mal? Je me retiens de pleurer, mais quelque chose en moi se brise. Peut-être parce que, pour la première fois, je sens que je n'ai jamais vraiment su qui j'étais. Dans l'appartement vide de ma mère, l'air sans la cire et le vieux papier. Je fouille sans but, peut-être pour trouver un dernier morceau d'elle. Au fond d'une armoire, je découvre une boîte en bois. À l'intérieur, des photos, une couverture d'enfant et un bracelet rose avec un nom inconnu, Élise Dubois. Mon cœur s'arrête. Pourquoi garderait-elle ça? Je relis les lettres encore et encore, espérant que mes yeux se trompent. Mais non. Chaque détail me dit que cette boîte n'a rien à voir avec moi. Ou peut-être qu'elle a tout à voir. La vérité a commencé à murmurer. Et je ne suis pas sûr de vouloir l'écouter. Je tourne une photo entre mes doigts. Une femme inconnue tient un bébé. Derrière, une plage de Normandie. Le sable, la mer, les falaises. Tout semble familier sans que je sache pourquoi. Je cherche un indice, une signature, une date. Rien. Juste cette impression étrange d'être regardé à travers le temps. Qui es-tu? Je murmure à cette femme sur la photo. Et qui suis-je? Je compose un numéro trouvé au dos de la photo. Une voix d'homme décroche, vieille, tremblante. Allô? Je n'arrive pas à parler. Qui est là? Répète-t-il. Et puis, ces mots, je crois que j'ai trouvé quelque chose qui vous appartient. Un silence, un souffle. Puis la voix tremble. Élise. Le monde s'effondre. Mon cœur, lui, reconnaît ce nom. Je ne dors plus. Dans ma tête, 1000 visages se mêlent, celui de Madeleine, celui de la femme de la photo, celui de cet homme qui m'a appelé Élise. Je dois savoir, même si la vérité détruit tout. Je ferme la boîte, prends la clé et prépare ma valise. Demain, j'irai à Normandie. Là où peut-être ma vie a commencé, ou là où elle finira. Le vent de Normandie a une odeur que je connais sans comprendre pourquoi. Entre le sel et la pluie, quelque chose me parle. Comme une mémoire ancienne. Je m'arrête devant une petite pension au bord des falaises. La propriétaire m'accueille avec un sourire poli, mais ses yeux me dévisagent, intrigués. Je signe le registre Clara Moreau. Un instant d'hésitation. J'aurais pu écrire Élise Dubois. Je monte dans ma chambre, ouvre la fenêtre, regarde la mer. Le cri des mouettes résonne, douloureux. Pourquoi ai-je l'impression que chaque pas ici me rapproche d'une vérité que je ne suis pas prête à entendre? La salle des archives sent la poussière et la mer. Le vieux bibliothécaire me regarde sans curiosité, comme s'il savait que je finirais ici. Je cherche dans les registres de naissance de 1997. Page après page, des noms, des histoires, des vies. Puis soudain, Élise Dubois, née le 14 février 1997, disparue 2 jours plus tard. Mon souffle se coupe. Les lettres dansent sur la page. Je passe mes doigts sur le papier jauni, comme si je pouvais sentir le passé battre encore dessous. La femme du village m'attendait, comme si elle savait que je viendrais. « Vous êtes la fille de Madeleine, n'est-ce pas ?» demande-t-elle d'une voix fragile. Je hoche la tête. Ses yeux se remplissent de larmes. Madeleine. Elle n'était pas mauvaise, juste désespérée. Mon cœur s'arrête. Vous savez quelque chose sur une enfant disparue? Elle ferme les yeux. Je me souviens du jour où elle est partie avec le bébé.
Elle tremblait. Elle disait qu'elle ne pouvait plus vivre sans amour. Et je comprends alors, j'étais ce vide qu'elle a voulu combler. Je suis revenu à la maison de Madeleine, cette maison qu'elle gardait vide depuis des années. Les volets grincent, le plancher craque sous mes. Tout est resté en place, la table, les photos, les rideaux jaunis. Et pourtant, tout semble me rejeter, comme si les murs savaient que je n'appartiens pas ici. Je monte l'escalier. Dans sa chambre, une boîte en fer. Dedans, une lettre. Je t'ai prise parce que je t'aimais avant même de te connaître. Mon cœur éclate. Le papier tremble entre mes doigts. La nuit tombe. Je suis dans la voiture, moteur éteint, face à la mer. Je mets le message sur haut-parleur. Si vous êtes bien Élise Dubois, je suis Étienne, votre père. Sa voix tremble, fatiguée, vraie. Je ferme les yeux. Des images défilent. Madeleine, la boîte, la photo. Et je comprends. Tout ce que je suis repose sur un mensonge. Mais peut-être que la vérité n'est pas la fin, mais le commencement. Je descends de la voiture. Devant moi, une petite maison au bout d'un sentier bordé d'arbres. Un homme ouvre la porte, ses yeux, les miens, Étienne Dubois, mon père. Il reste là, figé, la main tremblante sur la poignée. Je ne dis rien, lui non plus. Le silence est plus fort que tout. Je sens la mer derrière moi, le vent, le passé qui pousse sur mes épaules. Et dans ses yeux, je vois ce que Madeleine avait caché toute ma vie, la vérité. Il murmure simplement « Tu es revenu ». Et tout en moi s'effondre. Nous restons assis face à face dans sa cuisine. Le silence a le goût du café froid. Il me parle de Camille, de cette nuit où leur bébé a disparu. Il dit qu'ils ont tout cherché, qu'ils ont cru devenir fous. Et moi, j'écoute, sans oser respirer. Chaque mot qu'il prononce me rapproche d'elle, de celle que j'étais, de celle que je ne serai plus jamais. Quand il me tend une photo de moi bébé, je comprends que tout ce temps, j'ai vécu dans la peau d'une autre. Je prends la photo dans mes mains. C'est moi. Mais ce n'est pas Madeleine qui me tient. C'est une autre femme, aux cheveux blonds, le regard doux. Camille. Mon souffle se bloque. Ma gorge brûle. Tout ce que j'ai cru aimer, tout ce que j'ai cru connaître, s'effrite. Je ferme les yeux. Je sens encore les bras de Madeleine autour de moi, son parfum, ses mots. Et pourtant, ce visage sur la photo me semble familier, comme si mon cœur savait déjà. Je sors en courant, le vent claque sur mon visage, les larmes se mêlent à la pluie. Je crie sans savoir pourquoi. Je n'en veux pas à Étienne, ni à Camille. C'est Madeleine que je ne peux pas pardonner. Et pourtant, je l'aime encore. Comment peut-on aimer son propre mensonge? Je tombe à genoux sur le sable froid, et le monde devient flou. Pourquoi, maman? Pourquoi m'avoir prise? Le soir, Étienne me tend une enveloppe trouvée parmi les affaires de Madeleine. Elle voulait que tu l'aies quand tu saurais. Je l'ouvre. Sa voix résonne dans ma tête, douce et brisée. Je t'ai aimé plus que ma propre vie. Mais cet amour est né d'un vide que je n'ai jamais su combler. Je lis encore et encore, les mots se brouillent sous mes larmes. Elle m'a volé, oui, mais elle m'a aussi sauvé. Et peut-être que le pardon commence là. Je reste devant la porte, incapable de frapper. De l'autre côté, il y a cette femme dont je porte le sang. Je me suis imaginé ce moment des milliers de fois, mais maintenant que j'y suis, je tremble. La porte s'ouvre lentement. Une femme apparaît, ses yeux sont les miens, plus fatigués, plus doux, Clara. Je hoche la tête, elle pose une main sur sa bouche, incapable de parler. Et moi, je ne sais plus si je dois la prendre dans mes bras ou fuir.
Le silence dit tout ce que les mots ne peuvent pas. Assises l'une en face de l'autre, le monde semble suspendu. Je ne trouve pas les mots. Elle non plus. Camille sert du thé, mais ses mains tremblent. Je l'observe. Chaque ride, chaque ride, chaque geste, chaque souffle me semble familier. Elle me regarde comme on regarde un rêve qui devient réalité. Je t'ai cherché tous les jours, murmure-t-elle. Ses yeux brillent. Les miens aussi. Et pour la première fois, je comprends ce que c'est que de revenir chez soi, sans savoir où est la maison. Camille me montre une photo d'elle et de mon père, jeunes, riant au bord de la mer. C'était notre dernier été avant ta naissance, dit-elle. Sa voix se brise. Elle raconte la nuit où tout a disparu. Le berceau vide, la pluie, la folie. Je ferme les yeux. J'imagine Madeleine courant, serrant un bébé contre elle. Camille pleure, moi aussi. Elle murmure. Je ne lui en veux plus. Elle t'a aimé à sa manière. Et dans ses mots, je sens qu'elle me rend à la vie. Elle m'emmène dans une petite chambre au fond du couloir. Les murs sont couverts de photos, de dessins d'enfants, d'un berceau vide. Je n'ai jamais changé cette pièce, dit-elle doucement. Je passe mes doigts sur les jouets, les rubans, les souvenirs d'une vie que je n'ai pas vécue. Je sens son regard derrière moi, lourd d'amour et de regret. Tu me pardonnes ? Demande-t-elle. Je me retourne. Je ne sais pas encore, mais je suis là, je ne réfléchis plus. Je m'avance vers elle. Elle me prend dans ses bras. Son corps tremble, le mien aussi. 28 ans de silence, de douleur, d'attente se brisent dans un seul souffle. Je sens son cœur battre contre le mien, fragile, vrai. Je pleure. Elle pleure. Et dans ce moment suspendu, je comprends enfin on peut être deux mères pour une seule vie. Et moi je suis né 2 fois, une dans le mensonge, une dans la vérité. Je suis seul dans ma chambre d'hôtel, la mer au loin. J'ouvre la boîte que m'a laissée Étienne à l'intérieur, des lettres jaunies toutes écrites par Madeleine. Ah, chaque mot semble venir d'un endroit où la raison n'existe plus. Je ne voulais pas te voler, je voulais seulement t'aimer. Sa voix résonne dans ma tête. Je relis encore et encore, incapable d'arrêter. Je comprends maintenant que la folie et l'amour, parfois, portent le même visage. Les mots deviennent des images. Je vois Madeleine, plus jeune, dans une maternité. Elle tient un bébé mort dans ses bras. Son cri ne fait pas de bruit, mais je l'entends quand même. Les infirmières attirent. Elle résiste, hurle sans son. Puis le silence. Et dans ce silence, je comprends. C'est là que tout a commencé. La nuit où son cœur s'est brisé. Elle marche dans le couloir de l'hôpital, le regard vide. Au fond, elle aperçoit une autre chambre ouverte. Une femme dort, un bébé à ses côtés. Je vois ses mains trembler, son cœur battre trop fort. Elle s'avance lentement. Elle murmure. « Je te promets que je t'aimerai. » Puis elle prend le bébé et s'en va. Et ce bébé, c'était moi. Elle m'élève loin du monde dans une petite maison près de la mer. Elle sourit, elle rit, elle fait semblant que tout est normal, mais chaque rire cache la peur. Je la vois marcher la nuit, serrant contre elle la photo d'un bébé perdu. Elle m'a donné tout ce qu'elle avait, même si c'était faux. Et malgré tout, je ressens son amour, aussi déformé soit-il. Peut-on haïr quelqu'un qui nous a donné sa vie, même dans le mensonge ? La dernière lettre. Son écriture tremble, les mots sont simples, sincères. Je savais qu'un jour tu apprendrais. J'espérais seulement que tu me comprendrais avant de me juger.
Je pleure, pas pour ce qu'elle m'a fait, mais pour ce qu'elle a perdu. Je ferme la boîte, la serre contre mon cœur. Je chuchote, je te pardonne. Et pour la première fois, je sens que Madeleine peut enfin reposer. Je regarde mon reflet. Je ne sais plus qui je vois. Clara Moreau, Élise Dubois, 2 noms, 2 vies, 2 cœurs dans un seul corps. Je touche le miroir, mais le verre est froid. Dis-moi qui je suis. Je murmure. Aucune réponse. Juste ce visage qui me regarde étranger. Je ferme les yeux, espérant que tout cela n'est qu'un rêve. Mais le silence me renvoie à la vérité. Je suis les deux. Et pourtant, je ne suis plus personne. Adrien veut m'aider. Il dit que je devrais tourner la page. Mais comment tourner la page quand on ne sait plus où commence le livre? Je crie, je pleure, je le repousse. Il ne comprend pas. Personne ne comprend. Il crie aussi. Il dit qu'il ne me reconnaît plus. Et moi, je tombe à genoux, épuisé. Je ne sais plus qui tu aimes, Adrien, je dis. Celle que j'étais ou celle que je découvre? Il s'approche, pose sa main sur ma joue. Je t'aime, toi, même si tu ne sais plus qui tu es. La nuit m'engloutit. Je sors marcher, pieds nus, la pluie sur le visage. Chaque pas sur le trottoir résonne comme un battement de cœur trop fort. Je veux disparaître, devenir silence, redevenir vide. Mais au fond, je sais que je cherche encore une mère dans chaque ombre. Madeleine, Camille, peu importe. Je veux juste qu'on me dise « Tu existes ». Et le vent me répond « Oui, tu existes. » Mais à quel prix? Je retourne à la mer. C'est ici que tout a commencé. Le vent, les vagues, le sel, tout me reconnaît. Je ferme les yeux, je respire, je revois Madeleine, Camille, Étienne. Je ne sépare plus, je ne cherche plus à choisir. Je veux juste être entière. Je me tiens au bord de la falaise, les bras ouverts, et pour la première fois, je n'ai plus peur. Le matin se lève. Je marche sur la plage, pieds nus, le sable froid sous mes pas. Le monde est silencieux, apaisé. Je ne cherche plus de réponses. Je les porte en moi. Madeleine, Camille, 2 mères, 2 amours, une seule fille. Je souris. Pour la première fois, c'est un vrai sourire. Je suis prête à vivre, pas en tant que Clara, pas en tant qu'Élise, mais simplement en tant que moi. Je suis revenu. Le même cimetière, le même silence, mais cette fois, je n'ai plus peur. Je dépose une fleur blanche sur la tombe de Madeleine. Je souris à travers les larmes. Merci, je murmure, pour m'avoir donné une vie, même imparfaite. Le vent souffle doucement comme une caresse. Je ferme les yeux. Je crois sentir sa main sur mon épaule. Et dans ce moment, je sais qu'elle me pardonne aussi. Après, je vais voir Camille et Étienne. Nous ne parlons pas beaucoup. Camille me prend la main. Étienne me regarde comme si le monde reprenait enfin son souffle. Je sens quelque chose de simple, de vrai, une famille. Pas parfaite, pas entière, mais vivante. Et cela suffit. Nous rions un peu, maladroitement. Ce rire, léger et fragile, vaut plus que toutes les réponses. Je marche encore une fois jusqu'à la mer. Le vent joue dans mes cheveux. Le ciel est clair. Je pense à Madeleine, à Camille, à tout ce qu'elles m'ont laissé. Pas 2 histoires, mais une seule, la mienne. Je ferme les yeux et j'écoute les vagues. Elles me parlent, comme toujours. Elles disent « Tu es libre maintenant ». Et je crois que c'est vrai. J'ai grandi avec une étrangère. Je l'ai crue froide, distante, dure. Mais maintenant je sais qu'elle m'aimait avec ce qui lui restait d'humain. J'ai trouvé une autre femme, celle qui m'a donné la vie et qui m'a perdu. Et entre ces 2 amours brisés, j'ai trouvé la mienne. La vérité ne m'a pas détruite. Elle m'a libéré. Car, au fond,
Nous sommes tous les enfants de nos cicatrices. Et les aimer, c'est enfin se reconnaître. Le soleil se lève. Je tourne le dos à la mer, légère, vivante. Chaque pas vers l'inconnu est un pas vers moi-même. Je ne sais pas où je vais, mais je marche. Et dans le silence du matin, une voix murmure encore « Va, ma fille !» Vis, je souris, et cette fois, c'est Madeleine qui parle à travers le vent.